Ҫанталӑк хӗвеллӗ кунсемпе савӑнтармасть, апла пулин те 20 районти хуҫалӑхсенче тӑрӑшакансем 10,000 гектар ҫинче пӗрчӗл тата пӑрҫа йышши культурӑна ҫулнӑ. 26,000 ытла тонна тӗш-тырӑ пӳлӗме кӗнӗ. Тухӑҫ гектартан вӑтамран 28 тулли те 310 центнер тухса пырать. Тыр-пул пухса илнипе пӗрлех хуҫалӑхсенче ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Куславкка, Шупашкар, Вӑрмар, Елчӗк районӗсенче иккӗмӗш ҫӑкӑра 1500 ытларах тонна пухса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ 269 центнерпа танлашать. Пахча ҫимӗҫ те 4 районта пухаҫҫӗ. Хальлӗхе Куславккасем, Красноармейскисем, Сӗнтӗрвӑррисем тата Муркашсем 30 гектара парӑнтарнӑ. Паллах, выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлессине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Районсенче 81,000 тонна утӑ хатӗрленӗ. Ҫакӑ палӑртни 84%. Чӑваш Енри 7 районта утӑ тӑвассипе план тултарнӑ. Сенаж янтӑласси вӗҫленсе пырать. 11 районта ку ыйтупа текех пуҫ ватмаҫҫӗ. Хальлӗхе хуҫалӑхсенче 241,000 тонна ытла ешӗл апат хатӗрленӗ.